sakto muna. Anong una ba? Jet? Hep, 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 hooray, taas, ipit dito. Hooray. Ito yung Norman. Hep, hep, hooray. Upo. Oh, practice muna. Hep, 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 hooray. Hep, hep, hooray. Hooray, hep, hep. Hep, hep, papalakpak. Wala, pamasahe sa ano, pawid to big. Kailangan magpatalo kami dito. Oo nga, no. Sa sunod, pang-aeroplano na talaga, di bang barko? Again, again. Ready? Hep, ano na? Hep, hep, hep. Practice muna tayo ng isang oras. Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray! Napapagod na kami. Tagal. Yes! Game, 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 game. Siya tinalo sabi, hindi na nakahon. Dalihan mo na. Ready, get, Again, again, again. go! Hooray! Hep, hep, Ano ka? Practice na, practice. ano, hep, hep, hooray. Again, again, again. Ah, sige. Kasi sa probinsya, agoy-agoy. Dito kasi, ano lang. Ready, get, set. Doon ka, hep, hep. Basta una. Hep, hep, hooray. Ano, game na ito? Game na to ha, game na. Ready, get, set, go! Hooray! Ito. Tanggal agad, tanggal agad. Tama. Tama. Ready, get, set, go! Energy, energy. Energy. Kailangan taga-channel 7 kasi kung iba dito eh. Energy, energy. Go! Head, head. Alas ka lang, nag-iisa na lang. Ay, kita na natin si Uncle kasi nag-iisa na siya lalaki. Yan. 7 na 7. Woo! Wala, bagsak Ay, sila. aduga to si Anteo. Maduga si Anto, maduga. Get, set, go! Hep, hep. Hooray! Tama naman. Wala, wala, Yan, tawa yung kasi may lamok mag-umat kanina. Pwede yun ah. Basta kasama. Nakatama. Tama yung Nakatama yung pronounce siya. Okay naman eh. Hooray naman sinabi niya, hindi Oo, hindi naman hep, hep. Ready, set, go! Head, head. Hooray! wala na. Gagawin natin, tatawa ko na sila. Talo ka ba? Makitala ka na. Ako, talo ka na. Ayaw magpatalo ka pa rin. Hindi na ng EBS-CBN yan. Go! Hooray! Ready, set, go! Hooray! Wala na, talo na. May higit pa. Loser. Sabi niya, hirahin ko na. Siya lang ganun, tumabas pa kay Lola. Nag-video. Oh, nag-video ako. Panalo pa, o. Parang kulang ka na. Again, again. Ready, get, set, go! Hep, hep. Hooray! Eh, kapamilya din. Talo si Ate. Talo si Ate. Loser. Woo! Lima yan ha, lima. Lima sobra yan ha. Ready, set, go! Hep, hep! Hooray! Hep, hep. Hooray!
Ready, set, Pamimasahe sa uro. Baliktarin na natin. Jack, aray na lang. Babaliktarin pa ba natin? Sige na. Sige na. Ready, set, go! Hip hip. Hooray. Hip hip. Wait, wait. Hindi na gumagalaw yung bawat kamay. Isa pa. 1, 2, 3, go! Hep, hep. Hooray. Hep, hep. Hip hip. Lima yan, lima. Lola. Lola. Hooray ko magbigay, host. Picture taking! Uncle! Ayun. Picture habang inaabot. Picture dito. Habang inaabot. Habang inaabot. Congratulations. Yes! Yes.